Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang ahin pen Duarbagori constituency arlo kachingthur amo keklemtang adim lapen akimi scheme kedengponji aphan longle kangpu ajaimek kedengpon. Rongbonghat along kalitang Raidang Ingti a-Komlin Ingpu aphrangsi Dolamara town along RCC bridge adolong humthom ingpuponlo. Dolamara town along amat kuti isi apharman kalitang Sarsing Teron Langkung Habe amen pen Auditorium Hall lapen lakh phokep an atangka panongsi Children Park along isompontanglo. Lasonthotsi Dolamara Lokhimon Ashram along tame Lokhimon English High School pen Sokphey Anglong an karluji aphan tovar apharman kuti kethom ra lakh phokep along ingpuponlo. Lapen aphi thu Bagori along Tourist Department pen kekimpon lodge lapen anparta waiting shed heihui CEM Doctor Tuliram Ronghang arideng pen ingpuponlo. Lapen scheme do-an ingpu-et aphi Kohora Chandra Singh Rongpi Open Stage along rong throk arat aphan akejoi pen longle apatta ronpon. Pherangke atum ahoi alam ke kedover adim jasemet Lokhajan along lapen non hejong Bagori angkang Animal Corridor kapenchongdet aputhak Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang aphan lamthe karju ahut nangkethandun ke nelitum Lokhajan lapen Bagori along alam ke sita Council pen sai cheklembomlo. Lapen Karbi Anglong alongle kaprek akhei atum aphan kapacherai longledetji aphansi chesiklo pusi nangthandun. Pini ajaimek along Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang, MLA Bidya Sing Engleng, EM lapen local MAC atum pen saidingsi mesen pen jaimek pachunponlo. Chokihola pen Philip Tisso, Loti Kimi News, Karbi Anglong. Duarbagori constituency NRC PR kapetangte do Congress. Ko laso ahut apdan nangselo. Laso ketangte an neli Karbi Anglong Autonomous Council pen SOPD atangka pen piponsi papetang-etsi pini long sirkep RCC bridge ke Duarbagori along pini ingpuponlonglo. Lapen ke Raidang Ingti alangli tame Karbi Anglong district kehangcheng ahut district asongja polo alangli statue pini nelitum Karbi Anglong Autonomous Council pen kimpon. Lapen ke pini dak Sarsing Terang Langkung Habe Karbi Adorbar Karbi Anglong district kehangcheng abangtang asong lo Karbi Adorbar. Ko laso asong along amei phu konchun abangke Semson Sing Ingti. Lapen ke meiphu abangke lake Sarsing Teron. Sarsing Teron Langkung Habe alang men pen pini dak ke mane auditorium hall ason lo, mane meeting hall, community hall, lapen ke dak si park, lapen ke dak open stage doji, lapen ke pangrumpet pen kuti isi ra, lapen alangli statue doji, kumlin doji kuti isi ra lakh kep tangka pini anujok song. Lapen ke dak PWD guest house dak ingpupon-iklo, lapen ke ako tourist department pen kekimpon, tourist department kekimpon, tourist guest house pen ingpupon, lapen ke dak Kohora area along bang suri isi ra bang pharo pho abangphu abangphi atum aphan longle apatta akejoi pen dak pini. Sa hala Lokhajan along la non anta ke soft sele pen pon anta parok akhei atum kaita hala sar improve longle ke kachirai dam aphan po ibe halaso aputhak pilo na. Itum Karbi Anglong Autonomous Council pen klemponbomlo lapen ke parok atum kachirai le detji aphan itum klem. Ante lak Bagori along elephant corridor aputhak. Laso abang ke itum central government lapen state government pen chingvaiponbomlo lapen kapachunji pusi itum kam klempon.